Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ini week 6 for our class. So today we will discuss on topic 5. So if you want to refer in your textbook, please refer chapter 6, Foundation of Business Intelligence, Database and Management System. Okay, so this chapter will be discussed on how businesses store, organize, and manage their data. So we will look at what tools and technology used to improve business performance and decision making. And then we look at why information policy and data administration important to manage the firm data source. Okay, secara ringkasnya untuk topik ini, so we will focus on how we manage the data. Okay, macam mana kita buat pengurusan data dalam organisasi, sistem-sistem yang kita gunakan untuk database, sistem pangkalan data. Okay, dan juga ada beberapa terms, maybe you might baru dengar first time, jadi ini adalah istilah-istilah yang kebanyakannya kita gunakan dalam pembangunan sistem, in developing a database system. So it's a little bit technical, but it's not too technical. Kita akan belajar ataupun kita akan bincangkan secara umum saja. How do you want to manage your data? Okay, so for policy students, it is important you to know how the system will be managed in the database. Okay, so penting untuk anda faham bagaimana proses database itu dilaksanakan ataupun dilakukan. Okay. So the first one, dalam pengurusan data in the file organization term and concept. So ini adalah konsep yang asas dalam database. Okay. So kita akan deal dengan beberapa cara ataupun terms yang perlu diikutilah bila kita nak buat satu-satu sistem. Okay. So yang pertama kita ada terms field. Okay. So untuk field ni biasanya dia akan merujuk kepada apa-apa yang kita nak bangunkan dalam satu-satu sistem, in the real world. So contohnya katalah kita nak buat satu sistem berkenaan dengan pelanggan kita. Dalam contoh ni adalah customer. Okay. Jadi dalam sistem, so customer we call as ataupun will be known as an entity. Okay. So ini anda tidaklah perlu tahu secara detail, cuma kita kena faham setiap istilah tu. Jadi kalau dalam konsep untuk tujuan you punya test ataupun you punya exam, dia akan tanya definisi, dan kena faham sikit lah macam mana it works dalam sistem. So entity ni refer kepada anything dalam real world, sama ada person, place, thing or event. Okay. Contohnya kalau kita buat order, kita nak buat rumah, bangunan, building, ataupun kita nak register kelas, classroom, jadual waktu, schedule kita tu, itu semua dipanggil sebagai entity. Okay. So anything yang kita nak masukkan dalam sistem itu adalah entity dalam database. Dan setiap entity tu you have to name it. Bagilah nama dia, customer ke, student ke, order ke, schedule ke, ikut pada apa sistem yang dia nak bangunkan. And then for each entity ni, dia perlu ada data dia. Okay, you have to assign data-data yang berkaitan dengan entity tersebut. So in these examples, kita ada customer dan dia punya data adalah customer ID, name, phone number. Okay, jadi customer ID, name, phone number ini kita panggil dia sebagai attribute. We name is an attribute.
So for example, if you have entity student, okay, and then the group of character yang ada dalam student tu, kita letaklah maklumat student tersebut. Contohnya kita ada student ID, student name, email, contact number, okay, courses yang you nak attend. Ataupun kita ada entity course khusus yang anda ambil. So yang related dengan courses apa? Kita punya course ID, course name, okay, dan berapa kredit yang kita akan ambil ya. So itu adalah entity, okay. Dan senarai data-data dia tadi kita panggil sebagai attribute. So combination of these data kita akan panggil record, dan combination of this record kita akan dapat file, okay. And then combination of file kita akan buat di dalam satu database, and we will form it all the file into a database. Okay. So next. Okay, so ini adalah hierarchy ya dalam database, hierarchy, the data hierarchy. So how we process the data dalam sistem ya yang anda tuliskan, sama ada you gunakan Telegram ke, dalam WhatsApp ke, dalam Facebook tu, ya, sebenarnya data-data itu akan diproses dalam bentuk kita panggil sebagai machine language. Machine language yang difahami oleh komputer. Okay. So anything that we will key in our system ataupun kita punya komputer tu, okay, itu kita panggil sebagai high level language. Maknanya yang difahami oleh kita, ya, user, manusia. So macam mana kita nak suruh komputer itu proses, ya, dia akan translatekan dalam bentuk machine language yang kita panggil sebagai low level language. Okay. So yang ini yang anda dapat dalam data hierarchy. Okay, so dalam database, data hierarchy ini sangat penting, ya, sebab dia akan kira berapa jumlah data yang akan kita simpan dalam database kita. Okay, so the first benda yang ada dalam kita punya processing ni dalam data hierarchy adalah bermula dengan bit. Dalam sistem komputer, we call as a bit. It will be formed with the number 0 and 1. Okay. 0 and 1 ni it represent konsep dalam electricity. Kita ada on dan off. Okay. Jadi dalam proses komputer dia akan faham dalam bentuk 0 dan 1. Jadi itu kalau you tengok kadang-kadang kalau dalam database ataupun dalam komputer dia akan tunjukkan nombor-nombor 0 and 1. Okay, so 0 and 1 tu represent as a bit number. Okay, so combination of this bit number dia akan panggil sebagai byte. Okay, so satu karakter, contohnya kita nak tulis huruf A. Dalam komputer huruf A ni akan ditranslatekan dalam bentuk bit number. Satu huruf akan mengandungi 8 bit. Okay, maknanya contohnya dalam ni saya ambil, dia kata 01001001. So ini considered as a letter I. Letter I. So macam mana dia nak tahu dia punya number for each of this character? It depends on the standard that be formed by ASCII code. Kita panggil sebagai satu standard ASCII code. Jadi for each of this character dia dah setkan daripada huruf A hingga Z, small letter, capital letter, symbol and number, semua telah setkan di bawah ASCII code. Okay, so contohnya katalah you nak typekan saya, S-A-Y-A. So we have 4 character. Kita nampak kita type S-A-Y-A je dalam komputer, tapi bila you enter dalam processing komputer tu dia akan tukar dalam bentuk bit number. Okay, jadi untuk perkataan S-A-Y-A, satu karakter S tu 8 bit. So 8 bit kalilah dengan 4. Jadi kita ada berapa? Jadi ada 4 kali 8. Lupa pula sifir. 32 kan? Jadi ada 32 number 0 and 1 yang akan dikonvertkan dalam bentuk computer language. Okay. So combination of this bit
Faham ya? Semua okey. Okay, so combination of this byte dia akan form field. Okay, contohnya saya ada perkataan saya, ada, apa, kabar. Okay, so itu adalah field dalam sistem. Okay, so field ni contohnya yang tadi. Okay, so yang ni, yang kita nampak tadi lah, dia field ni. Customer ID, name, phone number. So this will be called as a field. So yang ni dia kata yang kita akan store di dalam bentuk bit. Dalam bentuk bit. So katalah kita ada customer ID. So kita ada, saya ambil yang ni lah, yang name. So kita ada 4 karakter. So for each N ni kita akan tukar pada bentuk 8 bit ni. Okay. So N, A, M, E ni setiap daripada dia ni akan di convertkan dalam bentuk ni 001 ni berdasarkan kepada ASCII code ni. Jadi dalam database benda ni sangat penting sebab untuk storage. Database adalah untuk kita simpan data. Okay. So untuk field, combination of this field yang tadi combination of this field yang kita dapat record. So contoh dekat sini kita akan ada record student ID, course, date and grade. So we have 33044. Okay, for student 33044, course dia IS101, date F06, grade B+. So this is one record. So if you have another student, so it will consider the second record, third record. So for example in our class, so contohnya dalam kelas 4E itu ada 30 student. Jadi ada 30 record. Okay, so combination of all of this record itu yang kita panggil sebagai file. Dalam database kita panggil sebagai file. Okay, so contohnya katalah dalam kelas saya ni ada grup 4E, 4F, 4K. Saya selalu sebut 4F ni tak ada pun ya. 4E, 4F, 4J1 dan 4A ya untuk kelas saya. Jadi maksudnya saya ada 4 file. 4 file untuk 4 group tersebut. So itu file. So combination of all these file. Contohnya saya ada kelas tadi 4E, 4K, 4E, 4J1. Okay. So itu akan jadi satu database. Dan mungkin saya akan bagi nama CSC408 database system. Contohlah. Okay. Jadi itu kita akan dapat satu database. In these examples, dia bagi anda student database. Dalam student database ni ada file, course file, financial file dan personal file. So all of this file refer kepada this particular database lah untuk maklumat berkenaan dengan pelajar. Okay. So this is all about database ya, macam mana kita formkan dalam sistem kita. Okay. Okay, so next. Kenapa, why we have to develop our system. Okay. Sistem database ni baru saja dibuatnya selepas komputer diperkenalkan dalam tahun 1980-an saja. Macam database dia early 1990s dalam tahun 90. Sekarang kita 2020. Tak adalah lama mana sangat kan dia punya history ya untuk penggunaan sistem. Cuma teknologi ini dia berkembang dengan sangat-sangat cepat. Okay. So kita lihat kenapa kita perlu develop a system. Ya. So dalam kita perbincangan kita lihat dari segi masalah traditional file environment. So in this discussion, traditional file environment ni kita rujuk pada penggunaan filing yang kita letak dalam file-file ya, macam dekat file kabinet yang dululah. Okay. So itu konsep yang ada dalam database ni. In this example we have 4 major business. Yang ni kena ingat chapter 1 kita kata ada 4 major business. Katalah kita ada accounting and finance department, human resource, sales and marketing department and manufacturing. Dalam sistem traditional file, for each of this department, dia ada setiap filing dia sendiri. Okay. Jadi itu yang dalam diagram ni you will see dia pecahkan kepada application 1, application 2, application 3 and application 4.
So this diagram merujuk kepada filing environment ni. Okay. Jadi apa masalah yang timbul daripada traditional file ni adalah yang ini. Okay. So kita akan lead to data redundancy, data inconsistency, processing inflexibility and wasted storage resources. So details ni kita akan tengok the next slide. Okay. So far so good? Okay ya? Okay. Saya proceed ya. Sebab dia ni memang penat sikit lah ya untuk anda nak dengar ya. I have to explain macam saya kata tadi lah. Ya, dia agak technical sikit. Ya. Is it okay? I am giving my lecture in both language, BM and bahasa. Semua boleh faham lah. BM dengan bahasa sama lah kan. Pagi-pagi belum breakfast. You all jangan serius sangat. Kita ni dah online kan. Okay. Tu Erin. Okay. Nampak ada sengit kan. Saya minta anda turn off kan tu sebab nanti kan bercampur-campur kita punya ni nanti lecture kita tak dengar sangat ya. Tapi kalau ada soalan nanti kan you on je lah you punya mic tu. Ya, saya tak larat nak tengok dekat chatting tu kan tak nampak. Okay. Okay, so we continue ya. Kita ada about 30 slide ni nak bincang ni nak bagi habis hari ni. Okay. Okay, yang ni ya kita pergi details yang tadi yang kita tengok problem ni tadi. Okay. So ini semua penting ni apa yang saya share dengan anda, apa yang saya bincangkan ni semualah masuk dalam exam ni. Okay, so problems with traditional file environment. So data redundancy means that present of duplicate data in multiple file. Yeah, so we look at this example. So katakan dalam file accounting dia adalah user yang sama. Ya, katalah ini file kita lah ya. So file dekat accounting, file dekat human resource, file dekat sales, file dekat manufacturing department. So semua ni akan menyimpan data kita yang sama. Macam mana berlakunya data redundancy? Dekat accounting ada file kita. Dekat human resource ada file kita. Dekat sales pun ada, jadi ada 4 file ya, yang sama data yang kita simpan. Jadi itu kita panggil sebagai data redundancy. Okay, so yang ni dikata duplicate data ya, in multiple file. So apa dia data inconsistency? So data inconsistency, the same attribute has different value. Tadi awak tengok kan attribute tu apa? Tengok kat sini, yang attribute ni tadi. Contohnya lah ya, dekat bahagian account tadi, katalah you dekat UiTM kan, dekat you nak claim you punya PTPTN contohnya. Okay, you punya ID, ini kita cerita dalam traditional file ya. Katalah dekat customer ID ni dia tulis you punya student ID you 1, 2, 3, 4. Okay, nanti katalah you nak pergi dekat department you nak pergi bahagian human resource. Ya, maknanya human resource kalau kita dekat HEA lah. Ya, di bahagian HEA. So nanti you punya nombor ni mungkin berubah. Dia akan jadi tadi 1, 2, 3, 4. Sekarang ni dia tulis sebagai 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapi sebenarnya student yang sama. Okay. Jadi itu yang dia maksudkan sebagai data inconsistency. Ini ya. Same attribute but have different value. Okay. So masalah yang ketiga dalam traditional file environment, program data dependence. Okay, so when changes in program requires changes to data accessed by program. So kalau satu berubah, okay, contohnya tadi bila kita nak update, contohnya you pergi dekat bahagian account, ya, you kata dekat bendahari tu, I want to change my address, alamat you dah berubah, okay. So nanti dekat accounting dia update lah you punya address. Tapi nanti bila you pergi dekat human resource, nanti orang accounting ni pergi refer dekat bahagian HEA kata, please check the student dia punya address. Sekali orang yang dekat bahagian HEA ni kata address dia lain. Jadi itu dia tak akan berubah secara setiap jabatan ni. Okay. So itu yang kita maksudkan sebagai
program data dependence. Okay. Lack of flexibility, semacam dia cannot deliver ad hoc report, ya. Kita tak boleh nak dapatkan maklumat secara cepat, ya. Nah, okay, so poor security, so least control of management of data. So ini dari segi security lah, kehilangan data. Kadang-kadang kita filingnya kita just letakkan dalam bentuk loose kita punya paper tu kan. Kertas-kertas tu mungkin akan hilang, itu untuk poor security, dan sometimes people can amend ataupun dia boleh ubah data-data kita, on paper. Okay, itu poor security and lack of data sharing and availability. Macam tadilah, kalau kita nak dulu sebelum ada sistem ni, itu secara traditional file environment. Okay, are you follow? Semua tak mengantuk Okay, so next. System management, database system management. So ini masuk kepada database lah yang kita punya main topik, ya. So this is the definition for database. Okay, so database is a collection of data organized to serve many applications by centralizing data and controlling redundant data. Jadi database ini dibuat untuk memberi penyelesaian kepada masalah yang ada dalam traditional file. Okay, so itu dia kata collection of data organized to serve many applications by centralizing data and controlling data redundancy. Itu maksud database. Okay, so database management system, okay, merujuk kepada software. Kita punya software yang kita guna deh. Software that permits an organization to centralize data, manage them, and provide access to restored data by application programs. So software it depends on the organization. Kebanyakan software yang digunakan untuk database adalah Oracle, ataupun ada banyak lagi lah, software-software yang diguna pakai untuk simpan data. Tetapi yang paling popular, dan banyak digunakan di bahagian perbankan, yang simpan data keuangan kita semua tu adalah dalam bentuk Oracle. Okay, so interface between application and physical data file. Okay, so dia dipanggil sebagai interface. So maknanya dia adalah antara interface hubungan kita lah, antara user kita ni, user dengan kita punya komputer. Kita deal dengan komputer kita. So contohnya macam kalau you nak register kan, kita akan dapat kita punya interface tu kan, you have to key in your student ID, and then dia akan bagi semua senarai-senarai maklumat yang ada dalam data awak. Okay, so separate the logical and physical view of data. Okay, so logical view ni adalah apa yang difahami dalam database kita, dalam sistem lah. Okay, yang dia akan buat dalam bentuk sistem kat sini. Yang dalam ni. So yang ni kena yang kita, siapa yang belajar untuk develop database dia akan faham guna yang ni. So ini kita panggil sebagai logical view dalam komputer. Okay. So physical view ni yang kita nampak oleh user kita, end user. Okay, solution to problems with the traditional data file environment, maknanya DBMS ni adalah penyelesaian masalah kepada traditional file tadi dengan cara yang tadilah, control redundancy, eliminates inconsistency, uncouples programs and data, enables organization to central manage data and data security. So ini apa yang kita applykan kebanyakan sekarang lah, So contohnya yang control redundancy dan juga eliminate inconsistency, maknanya once kita key in data about student tadi, kita hanya masukkan sekali saja, kemudian kita akan key in saja data tu dan dia akan access pada data yang sama. Kalau you punya
ID U1, 2, 3 ya, dekat accounting, dekat human resource, sales pun sama ya, sebab kita gunakan sistem ya, database. Okay, so itu yang dia buat ni solution ni kepada traditional file environment. Okay. Okay, so next, this is example how we disseminate the information. Macam mana kita gunakan data yang sama dalam satu database. For this example, we have human resource database. Okay, so ini adalah semua data-data yang ada dalam kita punya sistem. Kita punya employee ni adalah entity dia, ini adalah attribute dia. Okay, dia akan simpan dalam satu data dan dia akan disseminate ataupun dia akan akses mengikut kepada keperluan bagi setiap bahagian. Yang ini yang kita panggil sebagai physical view. Okay. So kita ada ini untuk bahagian health. Katalah contohnya kita nak beli insurans, nak beli insurans, jadi dia akan biasanya dia akan minta kita punya status kesihatan. Jadi dia akan ambil ini sajalah, name, SSN, health. Okay ni. So kalau katakanlah di bahagian accounting tadi dia nak bayar gaji kan. Jadi kalau bayaran gaji dia akan hanya ambil data-data yang perlu saja. Okay. So yang ini yang kita lihat a different view untuk penggunaan setiap department. But we will access it from the same database. Right. Okay, so next we have another terms yang digunakan dalam database. So yang ini tak perlulah terlalu berat sangat you nak tahu yang in-depth, tak perlu. Cuma just tengok pada konsep asas dia and then the definition for each terms yang digunakan dalam database. So ini adalah a basic konsep dalam database. So dalam database combination of all entity yang kita ada tadi, customer, dia punya order, kalau contohnya dia buat order kan, ataupun produk yang dia nak beli, so itu kita panggil di bawah relational database. Okay, biasanya dalam database dia akan refer kepada two-dimensional table. Okay, dia ada data entry yang kita panggil sebagai entity dan attribute tadi. Okay. So contohnya dekat sini saya tak nampak column attribute yang tadi yang kita ada attribute yang saya tunjukkan dekat anda tadi. Jadi for each row ni adalah kita punya record. Record kita. So dalam database setiap row ni dipanggil sebagai tuples. Records for different entity. Yang inilah. Okay. And then field represent attribute for entity. Dia field biasanya dia akan letak dalam column ni. Column by column. Okay, so itu adalah field. Contohnya dekat kolom ni dia ada register number. Jadi kita akan input lah semua register number dekat kolom ni. Okay, so for example yang ni kita ada supplier city. So this is all column untuk field supplier city. Key field. Field used to uniquely identify each record. Setiap record ni dia perlu ada satu data yang unik. Okay, so contohnya itu sebabnya bila kita register you sebagai student, dia akan bagi anda student ID. Jadi satu student akan ada unique ID lah. Jadi dalam sistem dia akan refer dekat unique ID. Itu sebabnya bila you buka you punya database kan, bila kita nak pergi perbankan ke apa ke, dia akan start dengan sama ada nombor IC anda your identity card ataupun student ID ataupun dia akan bagi employee ID. Dalam database kita kena wujudkan satu a unique key untuk represent that particular entity. Okay. So unique key ni dalam database kita panggil sebagai primary key. So primary key ni adalah field in table used for key field yang akan merujuk pada entity tersebut. Okay. So contohnya kita ada itu sebabnya dalam sistem kan kita akan ada CSC 408. Okay. Kod dia apa? Contohnya lah 101 untuk CSC 408. Ataupun kita ada kelas. Kelas CSC 408 apa kelas dia? Itu sebabnya bila kita dalam buat timetable dia akan ada AM2284E, AM2284K. So itu semua adalah refer kepada primary key kita. Okay.
Jadi bila kita key in group mana biasanya HA akan key in kan group katalah 4E. Jadi bila kita type je 4E, dia akan senaraikan semua pelajar-pelajar yang di bawah 4E. So itu primary key. Okay. Foreign key, primary key used in second table as lookup field. Lookup field ni ada nanti dalam next week kita akan belajar dalam Excel, lookup field. Okay. To identify record from original table. Okay. So contohnya katalah saya ada maklumat student student ID dan kita nak tahu apa course yang dia ambil. Okay. Jadi maklumat student akan ada dalam table student lah. Okay, so maklumat course akan ada dalam table course. Okay. So in this example kita ada supplier, kita ada part. Okay. Jadi maklumat berkenaan dengan supplier ada di dalam table ni. Jadi untuk part number dia tak perlu lagi ulang yang data-data yang lain ni. Dia hanya refer kepada dia punya key ni saja. Jadi bila table part ni nak tahu siapa dia punya supplier, dia hanya akan rujuk kepada dia punya primary key tadilah yang ni kan. Jadi bila dia rujuk primary key dalam table part ni, yang ini key ni sama yang ni ini dipanggil sebagai foreign key. Key asing lah foreign kan untuk yang ni. Tapi data-data yang ni dia tak akan ulang kat sini lah, dia tak akan repeat kat sini. Yang itu akan jadi redundancy tu ataupun duplicate data. Okay. So kita akan ambil key ni, jadi automatically based on key ni dia akan dapat tahu maklumat ni semua. Okay. Alright. Okay, boleh faham Okay, so next we have another non-relational database ataupun dia panggil sebagai NoSQL. SQL kan kalau dalam istilah yang dia panggil. SQL ni structured query language. Yang ini yang banyak kita gunakan dalam big data. Untuk database. Sekarang ni kebanyakan yang kita gunakan cloud computing semua tu dalam database kita cloud computing tu yang ni lah dia punya konsep dia. Dia adalah dalam bentuk arahan command maknanya kita kena buat sedikit programming untuk nak dapatkan akses data dia. Okay, so for non-relational database ataupun non-SQL ni, okay, so use more flexible data model. Okay, data set stored across distributed machine, easier to scale, handle large volume of unstructured and structured data. So contohnya Oracle NoSQL database. Okay. Secara ringkasnya, for non-SQL ni we use as a cloud database. Okay. Yang kita simpan data-data kita yang you gunakan you punya social media tu. Contohnya yang you nak simpan gambar ataupun you nak simpan filing. Okay. Jadi semuanya lebih kepada bentuk flexible. Okay. So data set stored across distributed machine. Dia boleh disimpan di pelbagai tempat yang disimpan untuk data dia. Kalau yang ini secara konsep asas dia akan simpan dalam satu database yang tetap. So yang ini dia lebih fleksibel. Okay, so contohnya katalah student punya data. Okay, data kita, anda semuanya punya data tu disimpan dekat server. Server di UiTM Shah Alam contohnya. Okay, nanti kalau kita gunakan konsep SQL ni, data anda tu akan didistribute. Kalau contohnya you are student in UiTM Seremban, jadi database anda akan disimpan dekat server Seremban. Itu maksud dia ni. Kalau you student di UiTM Kuala Pilah, jadi data anda tu akan didistribute ke UiTM Kuala Pilah. So itu maksud dia dekat yang ni lah Jadi easier to scale.
Jadi kalau dulu ya capaian data kita semua di Shah Alam, itu yang jadi kadang-kadang sistem kita hang ya. Contohnya katalah at one time, katalah Lazada buat apa dulu Shopee kot ni, Shopee berapa lah 911 ke apa kan. Jadi banyak user yang akan guna data dalam masa yang sama. Jadi dia akan jadi congested line dalam sistem tu. Okay. Jadi yang itu yang dipanggil sebagai handle large volume. Banyak data yang akan diakses dalam satu masa. Okay. So data ni pula dia ada dua. Once we call as unstructured dan satu lagi kita panggil sebagai structured data. Sorry, batuk. Okay. So structured data ni adalah database yang biasa yang dia simpan dalam bentuk yang ni. Ni structured. Structured data disimpan dalam satu database, nanti dia tengoklah mana department yang akan akses data. Okay. Unstructured data ni adalah yang dalam bentuk fleksibel ya. Jadi yang ini yang dia handle data yang menggunakan kebanyakannya dalam bentuk social media tu ya. Okay, so ini database in cloud yang tadilah yang saya dah sentuh tadi. So database is a cloud-based relational database service. So contohnya dalam penggunaan SQL tadilah dalam Oracle database. Okay. So Amazon, RDS, so ini semua adalah software-software yang digunakan untuk unstructured database, cloud. So kita ada apa lagi banyak ni kat dalam ni ya. So ini contohlah Okay. So kalau Microsoft Excel tu dikira database ke tak? What do you think? Jawablah soalan saya. Kalau Excel tu dikira satu database ke bukan? Kelas? You kena on-kan you punya mic tu ya untuk jawab soalan saya. Kalau takkan saya ingat saya cakap seorang je dekat dalam ni. Saya tanyakan saya yang jawab balik. Okay. So untuk Excel dia consider sebagai database kita. Ya. So dalam bentuk Excel nanti kita boleh extract data mengikut kepada apa yang kita perlukan. Okay. Okay, so next we have capabilities of DBMS. So saya akan pergi lebih cepat sikit lah sebab kita perlu habiskan kelas ni dalam 2 jam. Nanti maybe you have another session untuk online class. Okay, capabilities of database. Data definition of capability specify structure of database content used to create tables and define characteristic of fields. Okay, so ini adalah data-data yang boleh disimpan dalam kita punya sistem. Kebolehan dia untuk menyimpan data-data dalam bentuk table dan juga kita akan create field-field ataupun maklumat-maklumat yang diperlukan dalam database kita. Data dictionary, automated or manual file storing definitions of data elements and their characteristic. Okay, data dictionary ini adalah senarai maklumat berkenaan dengan data elemen. Okay, so apa maksud data elemen? Okay, contohnya katalah saya nak masukkan student ID. Okay, student ID ni dia hanya boleh masukkan dalam bentuk number. Kadang-kadang kalau you input data kan bila you masukkan 1, 2, 3, 4A, contohnya ada A ujung tu, nanti dia kata error. Okay. So maksudnya kita hanya boleh masukkan number saja untuk kita punya student ID. So itu yang dia panggil sebagai formatting. Dia formatkan data kita hanya dalam bentuk numbering saja. Okay. So contohnya katakanlah kita nak masukkan nama kita.
Okay, so nama dalam data dictionary dia akan define sebagai karakter ataupun teks. Jadi itu sebabnya yang kita boleh you can write your name ya dalam bentuk karakter. Okay, so next we have data manipulation language yang kita gunakan sebagai SQL tadi. So data manipulation language used to add, change, delete, retrieve data from database. So ini tak perlulah ambil tahu sangat yang dia punya yang ni, konsep yang ni. Okay. Cumanya dia ada satu semester yang dia tanya berkenaan dengan sedikit konsep data manipulation language ni. Sila lihat ni dia ada tiga, select, join dengan ada satu lagi. Sekejap saya tengok. Okay, select, join dan project. Okay, so select ni proses dia untuk select data yang kita perlukan. Okay, select operation creation as containing all record. Join maknanya kita combine daripada satu table dengan table yang lain. Okay, so select ni kita pilih yang ni, select maknanya kita nak tahu part number, part name dengan supplier number saja, attribute dia. Daripada senarai itu kita nak tahu yang ini saja. Okay, and then dia akan project, maknanya daripada table mana, daripada mana data tu diperolehi from ni. Okay, so data ini kita perolehi daripada dua table ni, part dengan supplier. Okay, so kita joinkan yang ni ya. So then kita akan project dia, maknanya kita hanya nak senarai maklumat ya, part number dia 137 ataupun 150. Okay, so untuk konsep select, join dan project ni kita akan ada application di dalam Excel yang kita akan buat dalam hari Jumaat nanti ya. Saya akan tunjukkan dalam Excel macam mana nak buat yang ni. Okay, cuma yang itu kita akan gunakan dalam Excel punya sistem lah ya untuk software dia. Okay, so next. So the database approach to data management. Okay, so yang tadi kita dah sentuh sikit ya. Designing database, we have two part, satu conceptual or logical design dan satu lagi physical design. Okay, logical design abstract model from business perspective. Okay, so ini yang apa yang kita lihat secara umum ya dalam asalnya. Physical design tadi saya bagi maklumat terbalik so kena betulkan balik. Okay, untuk physical design, how database is arranged on direct access storage devices. So physical design ini lebih kepada dalam kita punya sistem. Logical design ini apa yang kita nampak secara umum ya, secara real world. Okay, so identify relationship among data elements and most efficient way to group data elements to meet business requirement. Okay, for example, kita tak lama lagi nak Ramadan nak menyambut puasa. Katalah kita nak buat sistem tempahan kuih raya kita. Jadi relationship dia akan ada dalam bentuk data elemen ni lah. Okay, jadi kita akan buat satu sistem untuk buat tempahan kuih raya. Jadi kita memerlukan data, contohnya data customer ya, apa jenis kuih raya yang kita nak order, itu produk. And then kita akan buat order. Jadi itu semua kena kenal pastilah relationship ya dalam data elemen. Okay, so redundant database element, grouping the data elements required for specific application program. Okay, dia akan gunakan software-software yang tertentu lah ya, yang kita akan apply-kan ataupun kita nak simpan data-data yang kita ada. Salah satu contohnya kita buat dalam Excel, Microsoft Excel. Okay, so next we have another terms dalam database, dia panggil sebagai normalization. So yang ni tak payahlah pening sangat nak tahu benda ni. Yang ni nak kena ambil satu semester untuk belajar benda ni. Untuk kita punya kelas kita hanya fokus kepada definasi dia. Okay, so normalization is a process of creating small table, stable, flexible and adaptive data structure from complex group
data. Okay. And then kita ada satu lagi istilah dipanggil sebagai referential integrity. So used by RDBMS to ensure relationship between tables remain consistent. Okay, so yang untuk normalization ni you just focus on this definition dan apa dia referential integrity. So how it works tak perlulah tengok secara details ya. Okay, so next kita ada lagi satu dipanggil sebagai ERD diagram. So ERD diagram used by database designer to document the data model and it will be illustrate relationship between entities. So ini adalah contoh ERD, maknanya dia akan buat relationship ya antara setiap entity yang ada dalam database kita. So for this example we have 4 entity. Tadi saya sebut dah kan apa dia entity tadi. Okay, kita ada supplier, part, line item dan order. Okay, so ini adalah dalam form ataupun diagram ERD. Okay. So kita rehat sekejap ya, saya bagi masa 2-3 minit untuk you pergi refreshment. Jangan lama-lama sangat pergi dapur tu ya, siap makan, masak Maggi flood dulu ke sekarang ya. Okay, so we break sekejap. Saya sambung dalam pukul 9. Sekarang ni ikut jam saya ni 8.57 pagi. Okay. So bolehlah bangun, buat stretching sikit ya. Duduk lama kat atas ni. Ada yang okay, you can go to toilet ke dulu. Okay. Sila duduk, jangan lari ya. You buat stretching sikit ke kan, pergi minum sekejap ke,